Tukum FIFA World Cup-a tu am i ṭan tak a? Argentina. A le tu han am champion an lak i ring? Argentina. Tu am top scorer lak i ring? Top score chu Mbappe ka ring. Mbappe, oh. A le tu ham final inel hai sien i nuom tak? Argentina le France bawk intuok nawk hai sien la, chun Argentina hrat ngei bawk an tih. Oh. A le football-a chu hi dark horse an ti hlak a maw. Ring lo thuta hung kai thut hai um hlak a ni chu. Khang hai kha tu ieng country am i ring tak a? Cape Verde hai, Cape Verde hai hi ring lo takin anni hi World Cup 2026 hi an voi khat inelna a ni a, amiruokchu ring lo takin an che ṭha leiin, tuhin round of 32 Argentina le an inel ding. Tukum FIFA World Cup-a tu am i ṭan tak? Portugal. Tu am a champion i ring? Portugal. A le tu am top scorer lak i ring a? Mbappe. Mbappe. C Ronaldo lak i ring lo ni? Lak tal thei C Ronaldo chun. Ronaldo ta chu. Football-a chun dark horse an ti hlak a maw. Beisei bo ṭhaka hung kai thut hai. Khang kha tu am i ring tak a? Japan. Tukum FIFA World Cup-a ieng ram bung am i ṭan tak a? Eini chu Argentina tawp ei ni te. Rap hlak. A le top score dingin tu am i ring? Ka hriet naw, Mbappe le Messi hi tu am an tam ding a na chu. Zani zana Dembele an ti pa am kha thaw thei ve khawp el a, ka hriet thei ta naw. Messi chu ka la beisei zing a ni na chu. A le final-a tu ram bung am inkhel hai sien in ti deu? A ti zawng zawng a chun chu Portugal hi final lut ve reng reng ta hai sien ti chu ka ti, Argentina fans ka ni a chu maw. Oh. Portugal hi final lut hai sien la, hrat hai sien khawm nuom chu ka nuompui tho. Oh. A chuong lai ding chun Argentina an hrat naw a, Portugal an hrat chun chu trolling hi nasa nawk ta lo ding a lei. Oh, hi tak hi. A Ronaldo tak chu mimal a chun chu voi khat bek ram bung hai zuk dawmpui ve sien chu ka nuom an ta tu ta ram chu. A chu Messi la dawmpui thei chun a ṭha ka la ti tak a ni. Ka la beisei hi u ni chu. A le sport inhnik deu a nang. Sport-a chun dark horse an ti hlak a maw. Beisei um rak lo ram bung hung kai thut hlak a ni chu. Kha ram bung kha i ring deu tak a? Kha ram bung kha chu tu chena inkhel fem mek. Tu chena FIFA World Cup final la thei ding ang deu maw. Morocco khawm hi ka ring hi u ni. Morocco hai khawm hi chuong ta lo a, mi hriet lar a ni naw a chu. An game hi fast ve em leiin maw. Morocco hi ka ring ve hi u chuong zawng a ding chun. Tukum FIFA World Cup-a tu am i ṭan tak? Brazil. A le top scorer tu am i ring? Messi. A le tukum tu hai am FIFA World Cup nopui an dawm i ring a? Brazil. Tukum FIFA World Cup-a ieng ram bung am i ṭan tak a? England. A le tu am i favorite player? Harry Kane. A le tu am final an lut i ring? England chu ei ring a na hi tukum a ding chun. Chu England hai chun an nopui an dawm ngei i ring a ni. Beisei insang tak a nih. A le tu am top scorer ring? Mbappe. A le dark horse an ti hlak a maw. Beisei bo tawpna chu hung thaw thut maw, poi hnung sang tak a tu am i ring deu tak a? Ka tak a Portugal an nel. Tukum FIFA World Cup-a tu am i ṭan tak a, ieng ram bung am? Portugal. Su! A le tu am i idol? Cristiano Ronaldo. Okay, a ṭha. A le tu han am final lak i ring? Ronaldo. Top scorer. Portugal. Top scorer. Ronaldo. Ara Ronaldo vong. Ronaldo vong ni tawp a nih. A le final tu ham an inel i ring a? Final match hi. Final hi Portugal le France. Tukum FIFA World Cup-a tu am i ṭan tak a? Argentina. A le tu han am nopui an dawm i ring? Argentina hai bawk chun. A le tu am top scorer ring a tukum? Top scorer. Messi ni lo ding. Oh, poi naw. A le final-a hin tu ham inel hai sien la i nuom tak? Portugal le Argentina. Tukum FIFA World Cup-a tu am i ṭan deu tak a? Brazil. A le tu am top scorer dingin ring tu chena ding hin? Kylian Mbappe. Messi ring naw ni? Ka ring. A le tukum FIFA World Cup-a hin tu ham final inel hai sien i ti? Brazil le Portugal. A le final nopui dawm dingin tu am i ring deu tak? Brazil. Sport-a chu dingin ti hlak a. I dark horse, beisei lo deu maw, ram bung hung kai thut hlak a ni chu. Hung cham thut a, tu am i ring deu tak kha ram bunga khan? USA. Tukum FIFA World Cup-a tu am i ṭan tak a? France. Tu am an champion i ring final? Final ku chu France hai tho, Mbappe. Oh. A team. A le tu am top scorer lak i ring? Top scorer hi France hai tho, Dembele, Ballon d'Or winner. Oh. Tukum FIFA World Cup-a tu ram bung am i ṭan tak a? Argentina. Champion ding i ring tak? Argentina. Argentina. Tukum FIFA World Cup-a ieng rambung am in ṭan tak a? Kei chu tu chena dingin chu France ka la ṭan tak a nih. Kei chu Brazil tawp ka nih. A le tu am in idol? Ka idol chu Mbappe a nih a. Neymar. Tu'n am top scorer lak i ring? Ka idol Mbappe a nih a chu top scorer ruok chu Messi ka ring a nih. Kei khawm Messi ka ring. A le tu am final-a a champion i ring tak a tukum? Tu chena dingin chu champion chu ka la hril thei naw, ana chu Argentina hin chun lak nawk chu ka ring. Ei ṭan hai seng chu an champion ei ring seng a, kei chu Brazil ka ring. A le, tu am final inhnel hai sien nuom a versus versus kha, rambung pahni hril ding. Kei chu France le Argentina bawk inhnel nawk hai sien la tukuma ding chun ka nuom. Kei chu Brazil le Argentina. Tukum FIFA World Cup-a tu am i ṭan tak a? Portugal hai. A le tu'n am top scorer lak ding? Ronaldo. Tak a final dopui tu'n am an dawm i ring tukum? Argentina hai ka ring. Tukum FIFA World Cup-a tu am idol player? Ronaldo. Tu am World Cup champion i ring tak a? Portugal. Tu am top scorer lak i ring, top scorer? Mbappe. A le final-in tu am inhnel hai sien ti? Portugal le France. FIFA World Cup tuta ṭum ieng country am i ṭan tak? Portugal. Tukum FIFA World Cup-a ieng rambung am i ṭan tak a? Argentina. Argentina. Champion dingin tu am in ring? France hai ka ring deu a, champion ding zawng. Argentina. Top scorer dingin tu am i ring? Top scorer dingin Messi ka ring deu a nih kei. Messi. A le final-a tu rambung am inhnel hai sien la in ti deu, in en nuom deu? Portugal le Argentina ni sien. Spain le Argentina. Sport-a chun dark horse an ti hlak a maw. Hi beisei um rak lo rambung hai an hung up thut hlak a ni chu. Khang rambung kha tu am in ring deu tak? Belgium. Tukum FIFA World Cup-a tu am i ṭan tak a? France le Portugal ka ṭan tak. Tu'n am cup an lak i ring World Cup hi? France-in an lak ding. Top scorer tu am i ring tak, top scorer? Mbappe. Tukum FIFA World Cup-a ieng rambung am i ṭan tak a? Argentina ka ṭan tak. Top scorer dingin tu am i ring tak? Tu chena ding hin chu Messi nia, amiruokchu Mbappe hin a khel ka ring tho. A le tukum FIFA World Cup-a tu am champion ding a i ring? Argentina chu ka zuk ring ve phawt. A le final tu rambung am inkhel lai sien i ti deu a? Argentina hi ring chu inhnel hai sien ka ti tho, ana chu Portugal le Mexico hi ka ring deu tak. Tukum FIFA World Cup-a ieng rambung am i ṭan tak a? Brazil. Champion dingin tu am i ring? Brazil. Top scorer dingin tu am i ring? Messi. Messi. Tukum FIFA World Cup-a ieng rambung am i ṭan tak a? Portugal. Top scorer dingin tu am i ring an le? Tu chena dingin chu Messi chu la na, Messi ka ring. A le champion dingin tu am i ring? Champion ding hin pahni kan ring a maw. Pahni, pakhat chu Argentina naw le pakhat chu France hai ka ring. Ieng rambung am i ṭan tak? Portugal. Champion dingin tu am i ring? Portugal. Tukum FIFA World Cup-a tu rambung am i ṭan tak? Portugal. A le top scorer tu am i ring? Ronaldo. Tukum FIFA World Cup-a tu am i ṭan tak a? Portugal le France. Idol player? Cristiano Ronaldo. Shoo! Oh. Tu'n am final lak i ring? France-in an lak ka ring. Oh. Tukum FIFA World Cup-a ieng rambung am i ṭan tak a? Argentina. Argentina. An le champion dinga in ring hai final-a? Argentina champion nawk an tih ka ring. Argentina bawk an champion nawk ding. An le tuta inela um mek tek an thlak danglam vang vang ta, top scorer dingin tu am in ring? Messi bawk ka la ring. Mbappe le Messi chu pakhat lem lem chu an ni ring um a, ana chu Messi chu ring um lem a nih. Chala. Final-a tu rambung am inkhel hai sien en nuom tak a? Portugal le Argentina inhnel hai sien la ka en nuom tak. Sport-a chun dark horse an ti hlak a maw. Beisei um rak lo hung kai thut hlak a ni chu rambung. Kha kha rambung kha i mi ring deu tak a, tu chena inkhel fe mek a hin? Tu chena inkhel fe mek a chu Japan hi ring um deu tak a nih. Tukum FIFA World Cup-a ieng rambung am i ṭan tak a? Brazil. An le final champion dingin tu am i ring? Brazil hai. Brazil hai. Final-a hin tuhai am inhnel hai sien la en nuom tak tuka World Cup-a hin? Brazil le Argentina. Brazil. Tukum FIFA World Cup-a tu am i ṭan tak a? Portugal hai. Tuhai am final lak i ring? Argentina. Tukum FIFA World Cup-a ieng rambung am i ṭan tak a? Argentina ka ṭan. Idol player? Messi. Tu am top scorer i ring? Tu chena ding hin chu Messi a nih a, amiruokchu Messi ti lo hi, Messi hi an la khum thei a. Ka ring chu Mbappe hi ka ring a. Chu channel. A le, tu am final lak i ring? France. Tu am final inhnel hai sien nuom tak tukum? Brazil le France inhnel hai sien la ka nuom. Tukum FIFA World Cup-a ieng rambung am i ṭan tak a? Argentina. Top scorer dingin tu am i ring? Mbappe. A le champion dingin tu rambung am i ring? Argentina. Argentina bawk. Okay. Tu am World Cup final-a nopui dawm i ring? Brazil. Brazil naw chu tu khawm an dawm naw an hai. An le maw, football-a hin dark horse an ti hlak a chu ri. Ring lo taluo hung kai sut hlak a ni chu. Khang kha tu am i ring, rambung am i ring deu tak a? Tu chena khel fe mek a hin. Tu chen hin Norway hai hi ka ring. Oh.